һәм көн үҫеп, балалары ил белеп, Шүлгәненә 12, Уралына 10 тулып, береһе Шоҡҡар сөйәм тип, береһе Арыҫлан менән тип, маҙаһына тейгән һуң, 2 улына Йәнбирҙе өшөндөрөп биргән ди. Икегеҙ ҙә баламһыҙ, күҙебеҙҙең ҡарамһыҙ, тешәр сағып үтмәгән, быуынығыҙ ҡартмаған. Әле Арыҫлан менергә, ҡулға суҡмар тоторға, ҡошҡа Шоңҡар сөйөргә миҙгелегеҙ етмәгән. Мин биргәнде ашағыҙ, мин ҡушҡанды эшләгеҙ. Күнегергә һыбайға, ана, болан менегеҙ. Сыйырсыҡтың тубына Яғыбайҙы сөйөгөҙ. Һыуһаһағыҙ уйында, ана, аҡһыу эсегеҙ. Ҡабырсыҡҡа тултырылған ҡандан ауыҙ тартығыҙ. Тик балаға тағы ла йола өйрәтеп ҡуйған ти. Балаларын тағы ла ҡан эсеүҙән бәхәс тыйған ти. Берҙән бер көн еткәндә, ҡарт менән ҡарсыҡ икәү ау алырға киткәндә, Шүлгән Урал икәүләп торлаҡта аулар ҡауғанда, аталары киткән һуң, байтаҡ ваҡыт үткән һуң, 2 балы һөйләшеп ашауҙан һүҙ асҡанда, Шүлгән уйлап торған да, ҡан эсеүҙән атаһы ныҡ тыйған белһә лә, эсә күрмә тиһә лә, Шүлгән Уралды димләп, ошолай тип әйткән ди. Йәнде ҡыйып һунарлау, ҡомарлы эш булмаһа, һуғағанда ҡан эсеү, тәмле нәмә булмаһа, атамдар йоҡо ҡалдырып, аяҡ-ҡулын талдырып, һәр көн икәү ҡаңғырып, беҙҙе өйҙә ҡалдырып, йөрөмәҫ ине һунар тип. Урал, әйҙә булмаһа, ҡабырсаҡты асайыҡ, һәр береһенән аҙ-аҙлап берәй тамсы эсәйек. Урал, атам һүҙен тотамын, мин ул аҡҡанды йотмамын. Егет булып үҫмәйенсә, төп йоланы белмәйенсә, ил гиҙеп бер йөрөмәйенсә, ысынлап та донъяла үлем юғын күрмәйенсә, суҡмар алып ҡулыма һис бер янды һуҡмамын. Һөлөк һурған ҡанды мин ҡабырсаҡтан йотмамын.